Gracias, Leonardo. Y esto es lo que es tendencia. Y les traigo lo que anda siendo viral en las redes. No me diga que usted ronca. No le vaya a pasar lo que este señor. Su esposa lo grabó roncando por 4 años. Y con la ayuda de su sobrino pasó esto. Vamos a ver este video. ¿Cómo lo ves, Leonardo? Pues este es el video. No nos vayan a agarrar roncando. Nos vemos mañana.